Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Бүгүн мин эһигини билсиһиннэриэхпин баҕарабын бу тыл күнүгэр биһи сахабыт тыла туох суолталааҕын, ону чопчу мин бу ырыа тылын туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ылыа ырыа тылын күүһүнэн. Киһи бу киһи ырыа киһи тылы ырыаны истэр буоллаҕына киһи тылын истиэхтээх уонна тылыгар кини тирэҕирэн кини уйулгута хамсыыр уонна уопсанан өйдүүр бу ырыа күүһүн. Оттон былыр бу айылҕа, киһи, ырыа ити бииргэ сылдьаллар диибин. Тоҕо диэ? Ырыа киһи курдук. Биһи айылҕа оҕотобут да оҕотобут диибит дии. Биһи айылҕаттан айыллан окко түһэбит. Ол түһээт биһи ытыыбыт, дорҕоон таһаарабыт. Ол дорҕоон таһааран бараммыт биһиги өссө туох дьэ онтон дьэ саҥарар дии оҕо. Ол курдук дьэ саҥаран, улаатан, саҥаран саҥата сайдан иһэр. Киһи бу тыл диэн уопсайынан Тыл күүһэ улахан, биһи тылбыт күүһэ буола биһи сиэрбитигэр-туоммутугар сытар. Хэптэ киһи тыла мээнэ буолбатах, киһи тыла ох диэн мээнэҕэ эппэттэр, киһи тыла уоттаах, абытай диэн мээнэ эппэттэр, киһи тыла сэттээх, сэбэлээх диэн киһи тылынан киһи киһини ыарытыннарыан да сөп, өтүөрдүөн да сөп. Онон буолаҕына биһи тылбыт күүһэ төрүт биһи өбүгэлэрбитигэр төрүт биһиги айылҕабытыгар сытар. Биһи онон буоллаҕына киһи айылҕаттан төһө киһи уйулҕала хамсыыр төһө киһи айылҕа айылҕаттан бэриллибит эһиги төрөөбүт тылгытын уосын үчүгэйдик үөрэтиэхтээххит уонна илдьиһиллиэхтээххит. Ол бастаантан холобур ити ырыаһыттарбыт, улуу суруйааччыларбыт даҕаны бастаан тылын суруйаллар дии. Онтон ол тыла кинилэр ырыа буолан тахсар. Холобур, ырыа араас көрүҥнээх. Ырыа ынчык ырыата диэн баар, мэник ырыата баар, баар араас. Ол иһин буола киһи ыарыйдаҕына эмиэ ыллыыр ырыаннан ыарыытын мэнэритэр онтон туран киһи үөрдэнэ көттөҕүнэ эмиэ ыллыыр онно бары ол онно буола тылын кини күүһэ тыла онно уларыйа сылдьар киһи бу онтон онно түбэһиннэрэн ити билигин мелодистарбыт даҕаны бастаан тылын көрдүүллэр дии Ол тылыгар тирэҕирэн кинилэр матыып абай айаллар. Хөптонон буолана тыл диэн киһи мээнэҕэ буолбатах. Ол иһин биһи тылбытын этэргэ да төрүөхпүт төрөөбүт тылбытын төрүт тылбытын билиэхтээхпит. Ол ити тыл күүһэ диэн уосунан ити ырыаҕа даҕаны Биһи төрүт тылбытыгар сытар. Хэптэ төрөөбүт тылбытыгар. Биһи ол төрөөбүт тылбытынан биһи кинини холобур үчүгэйдик төрөөбүт тылбыт үчүгэйдик туһанар буоллахпытына кини биһиэхэ улаханнык туһалыыр. Хэптэ онтуон буолана ырыа буолан тахсар. Чэ холобура буола бу бу тылга мин бөһүлүөктээбэппин ити ырыанан күүскэ дьарыктанабын. Эптэ ырыа күүһүнэн ырыаннан мин эмтэниэхпин сөп, уоскутунуохпун сөп, уонна санаарҕаатахпына эмиэ ыллыахпын сөп, онно буола сөптөөх тыллары булабын. Эптэ. Ону ити тылга үчүгэй баҕатык бу Дапсы үчүгэй үлэлэспитэ Михаил, Михаил Петрович Алексеев уонна Тамара Ивановна Петрова. Бу Тамара Ивановна Петрова элбэх кинигэлээх. Ону буола мин бу биир кинигэтин сөбүлээн манна суруйбут дьоннор кылгастык этиэхпин баҕарабын. Ийэ тыл уонна омук кута сүрэ диэн. Кини этэр бу ийэ тыл биһиги омук куппут сүрбүт диир эптэ. Онон тылга сытар биһи куппут сүрбүт. Онтон хуманна Санаайа Галина Семеновна Попова суруйар, кини биир тылынан этиэхпин сөп. Кини тыл диэн өй диир, тыл диэн ийэ диир, кини ийэ өйө диэн эптэ. Онон буланы бу тыл ийэҕэ сытар, ийэ кут көр сытар диэн этэр. Оттон бу дабыл буоллаҕына этэр кини итэҕэлгэ сытар диир, биһи тылбыт диир. Ким итэҕэллээх, ол күүстээх диэн эптэ. Кини биһи холобура ити алгысчыттарбыт, айыһыттарбыт кинилэр алгылларыгар диэн ити тылларын көрөллөр дии бастаан. Ол үчүгэй төрүт тыллаах буолаан ордук тиийэр диэн. Ону үөһэ айылга. Уонна ол айыылар тылларын буоллаана кинилэр көрдөһөн бараннар ырыанан түмүктүүллэр. Хөп да ырыа ырыа ыллаатахха ол тылыҥ ордук үөһэ айыыларга тиийэр диэн. Хөп да онон буоллаана ти тыл күүһэ онно сытар. Холобур итэҕэлгэ сытар диэн этэбин. Онтон буола бу холобура дапсы буола этэр тыыммыт тылбытыгар сытар диэн. Тыыммыт тыыммытын буола тылбытыгар туттабыт диэн. Ол аата ким уһун тыыннаах, ол уһун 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 ким уһун тыыннаах, ол туох тыла күүстээх диэн этэр. Хэптэ. Онон буланы уһун тыы ким тыы олу этэллэр тыыҥҥын сатаан ылбат буоллахына эн ыалдьаҕын диэн эмиэ этэллэр эптэ. Онон булана уһун тыллаах тыллары биһиги ордук дорҕооннору таһааран ыллыахпытын наада. Эптэ оччону хатаан тыынан. Ол буола биһиги эмиэ турукпутугар көмөлөһөр диэн. Этэбин. Онон буола ти холобура биһи тылбыт ити төрүт холобура аптаах тыллар бааллар. Эптэ сет тыллар бааллар. Онон буоланы биһи тылы мээнэ туттуһуохтаахпыт. Эптэ ити дьоннор отон ити туохтар удаҕаттар ойуттар кинилэр эмиэ ити бэйэлэрэ эмтииллэригэр бэйэлэрин атын тыллары булаллар эптэ күүстээх тыллары хөп ону холобура биһиэ ити тойукка баар биһиэхэ ырыабытыгар төрүт тылбыт тыллаах ырыаларбыт ити норуот ырыалара игин ордук күүстээхтэр кинилэр. Холобур ити аҥардас тойукка дьээ буо диэн киириитэ баар диэн. Ити дьээ буо диэн ол аата маннык бээҕэр тардаҕын ити дорҕоонунан. Ол били дапсы питери тыын төһө уһуннук тардаҕын оччотунан эн дьону уонна киһини уйулҕатын хамсатаҕын. Бу холобур бу холобур Ити төһө уһуннук ити дьаабону биир тыынынан төһө уһуннук тардаҕын оччонон эйиэхэ туруккар уйулҕаҕар ордук көмөлөһөр диэн этэбин эптэ. Онон була биһи эти ырыаларбытыгар даҕаны тылбыт даҕаны биһи төрүт тылбытын билиэхтээхпит. Төрүт тылбытын, төрүт норуотпут ырыаларын, былыргы төрүт ырыаларбытын игин оччоҕуна ол биһиэхэ көмөлөһөр диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур буолана Сахалар үксүн ити айылҕаны кытта ситимнээхтэр эбит. Айылҕаттан ким айылҕаттан тэйбит ол тыла сымса дииллэр эбит. Онон буолан төһөннөн айылҕабытын кытта бииргэ алтыһабыт, айылҕабытын кытта кэпсэтэбит, оччонон биһи күүстээхпит эбит. Онон буолана холобур бити былыр сахалар туох көтөрдөрү, мастары, оттору киһиэ холууллар эбит сөптө. Холобур буолана тиит маһы эр дьоҥо холууллар эбит. Тиит маһы. Онон буолана онтон Хатыҥы буолана дьахтартан. Ол иһин буола биһи хатыҥтан көрдөһөбүт дии. Хатыҥ ырыата диэн эмиэ баар. Онон ити ол хатыҥ биһиэхэ били эмтиир даҕаны уонна көмөлөһөр. Ити саас аайы сайын аайы таххан салама баайабыт хатыҥмытыгар. Хэптэ ол барыта ити ырыаннан барар. Хэптэ саҥаран бараммыт биһи ырыаннан тириэрдэбит. Хөп, оттон кыыһы буола кыталыкка, кыталык туһунан ырыа эмиэ баар буотта. Онон буола ити урукку өбүгэлэрбит олус кэрэтик айылҕаны туойаллар. Хэптэ вот ол тылын биһи үчүгэйдик баһылыахтаахпыт. Ити ыллыырбытыгар. Киһи уопсайынан туга итэҕэлэ суох буоллаҕына кини сүрэ кута ыраатар эбэтэр ырыатын күүһэ намтыыр. Онон буола киһи сиэрдээх, туомнаах, итэҕэллээх буоллаҕына ордук кини тыла күүстээх, оччонон ырыата күүстээх, оччонон киһиэхэ ордук тиийимтиэ буолар. Онон ити ырыа барыта тылын ис хоһоонуттан улахан тутулуктаах. Онон буолан ити мээнэҕэ хаҥарыма диэн этэллэр. Онон буолан киһи хаҥарыан иннинэ толкуйдуохтаах диэн оттон бары билэбит. Оттон мээнэ-мээнэ хаҥардаххына ол эмиэ туолар кырыс тыллар игин диэннэр бааллар. Онон сэрэнэн киһи тылын туттуохтаах. Уонна ити ыллыырыгар эмиэ ол тыллары кини матыыбын уже атыннык эмиэ туохтур айар. Киһи тылыттан көрөн кини киһи уйулҕата хамсыырын уонна киһиэхэ хайдах тиийэринэн онон кини бэйэтэ ити норуот ырыаһыттара матыыллар. Хөп, онон буола тыл диэн ырыаҕа ис хоһоонуттан тутулуктаах. Холобура буола биһиги холобура ыллыыргар тылыҥ чуолкайа суох буолаана мээнэ истэҕин дии. Таах ту мелодиятыгар охтоҕун матыыбыгар матыыбын истэн онтон тыла иһиллибэт буоллаҕына таах ыллаҕа соҕустук истэҕин, оттон тыла тыла иһиллэр уонна матыыма онно ол тылыгар сөп түбэспит буоллаҕына киһи олох чахчы ис туругуттан дуоһуйан туран истэр. Вот да. Онон буолан ити улахан туохтаах суолталаах бу тыл ырыаҕа. Онон буоллаҕына туох Онтон холобур буоллаҕына бу билигин бу биһиэхэ ити урукку суруйааччыларбытыгар күүстээх тыллар бааллар. Хэптэ кинилэр ырыалара даҕаны оннук матыыптара даҕаны оннук күүстээх. Холобур була бу былыр төрүт суруйааччыларбыт ити Лампа, Ойуунускай, Макар Хара, Ылдьаа Чаҕылҕан, Күнү Урастыырап, Сергей Зверев ити кинилэр тыллара олус күүстээх хонуу матыыптаах. Ону буола холобур мин билигин бу ырытыахпын баҕарабын уонна эһиэхэ кыратык тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу биһиги аҕыйах суруйааччыларбытын бу холобур ким бар? Дьаргыстай диэн Юрий Иванович Васильев бу кини университекка өр сыл үлэлээбитэ уонна туох кини билигин суох. Онон буоллаҕына кини бу Дьаргыстай буолан туохха тыл тыл туһугар олус күүскэ үлэлээбитэ суолтатыгар уонна туох Турцияҕа икки сыл баран бу саха тылын үөрэппитэ. Ону холобур бу кини ырыата баар «Сахам сайдар тылыгар» диэн. Бу өлөхөчү тыллаах кини холобура бу маны барытын аҕабын да уохту. Холобур буола бурдук кини бу сахам сайдар тылыгар диэни буолана суруйбут онон кини мелодиятын бэйэтэ айбыт матыыбын. Ону бу биир матыыптаах. Оттон хоһооно элбэх. Холобура бу манна бурдук түүр тылыттан төрүттээх, монгол тыла модьоҕолоох, тоҥус тыла тулааһыннаах, нуучча тыла турдалаах диир кини. Сахам сайдар тылыгар саргы талаан буолуохтун, урааҥхайым тылыгар уруй тураан буолуохтун диэн кини ити этэр хэптэ. Бу манна бу Алтайтан, бу Туваттан диэн туохтаах ситимнээх тылбыт. Ону бу холобура буола кини матыыбын буолана бу тылыгар сөп түбэһиннэрэн айбыт. Хөптө холобур буолана кини лирическэй ырыа буолбатах буолла. Сахам сайдар тылыгар диэн. Холобур, Түүр тылыттан төһөрүттээх, монгол тыла модьоҕолоох, тоҥус тыла тулаһыннаах, нуучча тыла туһурдалаах, сахам сайдар тылыгар саргы талан буолуохтун, уран хайым тылыгар уруй туску буолуохтун диир. Диэн кини айбыт. Онон бола холобур бу туох тылын ис хоһоонугар сөп түбэһиннэрэн матыыбын айдаҕа дии. Холобур маннык бытааннык лирическ ырыатын көрүҥэ элбэх. Ону холобур булаан ол иһин кини тылыгар сөп түбэһиннэрэн ырыа матыыбын айаллар. Ол тылыттан төһөрүтэх диэбэхин буолла хөптө холобур ис хоһооно ону хөптүбэспэт диэбит курдук хөптө. Онон буолла бу Дьаргыстай бу саха тылы сайдарыгар эмиэ улааннык үлэлэспит киһи. Хөптө бу тыл тыл сайдыытыгар. Онон итини этиэхпин баарабын уонна бу Василий Никитич Прододьяконовы билэҕит. Ол ырыатын ырытыахпын баарабын. Кини сүбэ ырыалаах туох бэйэтэ да икки эрэ ырыалаах дии. Кини Ньургуһуннар уонна туох бу саха ырыата диэн. Тыгын кырдьаҕас саҕаттан диэн. Холобур Ньургуһуннара буоллаҕына хаар билэҕит буолта бытаан дии тыла Хара сир устун диэн өптө. Хара сир устун саас маҥнай хаман иһэр кэрэтин диэн хөп. Оттон буола бу биирэ буоллаҕына саха ырыата диэн. Тыгын кырдьаҕас саҕаттан тымыр сыдьаан тылламмыт сырыттыбат дьылҕалаах тыйыс саха аатыран тыллан үөскээн иһэбит. Саргы дьаалы улааттын, сахалыы саҥа татараатын. Холобур итини ол Үтэ Ньургуһуна курдук барбаппат дыгын дыгын кырдьаҕас саҕаттан тымыр сыдьан тылламмыт тырыттыбат дьылҕалаах тыйыс саха хатыран тыллаан үөскээн иһиэҕиҥ саргы дьалы улатын сахалыы саҥа сасаратын саха омук сайыннын уруй Уйгу айхал диэн хөптө холобур кини ити тэтимнээхтик суруйар дии. Хөп итирдик бу саха ырыата диэни билигин буола бу тыл күннэригэр бу ырыаларбытын биһи күүскэ ыллыахтаахпыт дьоҥҥо тиийэр курдук диэн этэбин. Өссө биир ырыа баар, бу Айыы Уолун ырыата. Холобур, бу Айыы Уолун ырыатын олох биһиги дьиҥинэн бу олох олоҕу олорбут, олох былыргаттан бу итэҕэли билэр курдук тыллардаах оҕо эбит. Уонна инникини хайдара көрбүт курдук тыллардаах. Ону була мин бу икки ырыатын эрэ хайыахпын баҕарабын. Болҕомто алыахпын баҕарабын. Холобур буоллаҕына бу ким диэн били Тохтоох дьоннор диэн ырыатын билэҕит тохтоох дьоннор диэн. Холобур буолана бу билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх тыллаах айылҕаны айылҕабыт иэдэйдибат айылҕабыт ол айылҕабытын көмүскүүр тыллардаах холобура тохтооҥ дьоннор диэн. Илин, арҕаа, хоту, соҕуруу тулам барыта ыар ынчык. Иһиллэр онно айылҕа тыыра, оҕотун киһини ыҥыра сатыыра. Тохтооҥ дьоннор өйдөнүҥ, истиҥ ийэ сир ытырын диэн ити мелодията кыра киһи туоҕун долгутар диэн этэбин. Уонна айыл тохтоо, тохтооҥ дьоннор өйдөнүҥ, истиҥ ийэ сир ытырын диэн. Холобура, айылҕа ытыырын ыҥырар тулабыт барыта айманар диэн. Бу үчүгэй баатыллардаах. Уонна буоллаҕына бу биир көрдөһөбүн диэн ырыа, көрдөһөбүн көмөлөс диэн ырыалаах. Холобура, көрдөһөбүн көмөллөр, ону балаана туох бу билиҥҥин кырдьык киһи билигин туох бөҕөтө дии. Аймалҕан ыарыы, онтон биһи көрдөстөхпүтүнэ арыый ама буоларбыт буолуо диэн. Ону билбит курдук дьэ бу суруйбут. Билэбин мин олохпор хасалҕаһыҥ орбуппун, Билэбин мин олохпор хас үтүө оҥорбуппун, Эйигиттэн көрдөһөн бу ырыабын ыллыыбын, Ырыабынан үҥэбин, бу ырыабын ыллыыбын, Көрдөһөбүн көмөлөс, Аттаабын абыра, сырдык айыы таҥара, үрдүк күүс көмөлөс диэн. Холобура ити бу тылыгар сөп түбэһиннэрэн ити матыыба эмиэ долгутуулаах баайы. Вот да. Те оннук курдук онон була бу кини ырыалара барыта тылыгар сөп түбэһиннэрэн бу туох сөптөөх матыыптардаах диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна то бу биир эмиэ интэриэһинэй тыллаах бу туох суруйбут ырыата баар бу Виктор Григорьев диэн. Холобур буола кини туох бу тылын суруйар эбит. Ону матыыбын буоллаана бу атын киһи суруйар. Ону буола тыла буоллаана бу биһи президеммит бастакы президеммит туһунан суруйбут. Бу биир хоһооно. Сахабыт сириттэн бастакы киһибит президенинэн талыллан итэҕэл ылаҥҥын, андаҕар этэҥҥин, дойдугун аар-саарга аатыртыҥ диэн. Холобур билигин бу Сахабыт сирэ туох бу 100 сылын туолаары турар буолта, онно бу бастакы президеммит туһунан бу биир эрэ ырыа баар ээ. Бу кини суруйан хаалларбыт. Сахабыт сириттэн бастакы киһибит президенинэн талыллан, итэҕэл ылаҥын андаҕар этэҥҥин дойдугун арсаргаатырдыҥ диэн урааҥхай сахаттан дулнуча дьонуттан эҕэрдэ эйиэхэ эҕэрдэ ырыаҕа ыллыаҕыҥ хоһуйан тойуҥ бастакы президент туһунан тиэмэ тылыгар сөп түбэһиннэрэн бу мелодиятын Анатолий Егоров диэн бэккэ хоруйбут дии саныыбын. Бу тыла буоллаҕына бу бу суруйааччы Виктор Григорьев бэйэтэ эмиэ иһиттэн таҕыстаҕа дии тыла. Бу кини бу бас бу бастакы президеммит туһунан бу маннык тыллыахха сөп диэбит курдук да. Онон буола бу интэриэһинэй Уонна бу хоһооннордоох маннык да бу кинигэтэ бу баар манна билсиэххитин сөп хаста ити ырыата ити биир ырыалаах ырыа буолбут тыллаах эптиэ онон буолан оттон ырыа диэн ырыа тылын күүһэ онон араас киһи бэйэтин туругуттан тутулуктаах хайдах эн туруктааххыттан уонна хайдах Көрбүккүттэн, тугу көрбүккүттэн, истибиккиттэн тутулуктаах. Хөп. Тыл күүстээх буоллаҕына кини айылҕа күүһүн ылар хэптэ. Айылҕа күүһүн ылбыт киһи тыла күүстээх буолар. Ырыатын тыла. Хөп, онон булан түмүктээн этиэхпин баҕарабын. Ырыаннан киһи ырыаннан булан киһи ырыа тыл ырыаннан була тыл ордук өйдөнүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, холобур, ити араас омуктар билигин хатаа хаҥарбаттар даҕаны ача үчүгэйдик сахалыы ыллыыллар дии. Холобур, ол аата биһи ырыаннан ханнык баар омугу кытта өйдөһүөхпүтүн сөп диэн этэбин. Хэптэ кинилэр бу бырдык исписээнэ үөрэттэххинэ сылы упту үөрэтиэхтэрэ дии. Ол тылы онтон ырыаннан үөрэттэххинэ түргэнник ылыналлар. Хэптэ ол иһин булана кинилэр буолан ол ырыа тылыныттан көрөн матыыбыттан туохтаан истэн бэйэлэрэ оннук туруктарыгар киирэллэр. Кинилэр уйулҕаннара холобур атыннык хайдах өйдүүрүнэн. Онон буоллаҕына бу ырыа диэн чахчы айылҕаттан ситимнээх, это сиэртэн-туомтан ситимнээх, төһө биһи итэҕэлбит күүстээх, төһө сиэрбит-туоммут үчүгэйдик тутуһар буоллахпытына, биһи ырыабыт оччонон күүстээх, уонна этэргэ дылы үөһэ айылга тиийэ ыллана диэн мин бигэ санаалаахпын.